Аԥсуа радио аус ауеижьҭеи сынтәа 88 шықәса ҵуеит. Ажәабжьқәа, еиуеиԥшым адырраҭарақәеи арубрикақәеи аус рыдырулоит апрофессионалцәа ргәыԥ. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы арадио акыр шықәса иазааԥсахьоу, иара убас ҿыц араҟа аусура иалагаз аредакторцәа, адикторцәа, акорреспондентцәа, абжьы арежиссиорцәа. Жәаҳәарада, арадио уахи-ҽни иазааԥсоу, рҳәоу еибыҭан аус зуа аусзуҩцәа рџьабаа уи алҵшәа бзиа ианыԥшуеит. Аслан Џьапуа ажурналистика афакультет аҟны аҵара иҵон, раԥхьаӡа акәны Аԥсуа радио аҟны апрактика аҳасабала данааи, арԥыс ақәҿиара дуқәа ааирԥшуаназ араҟа аусура дааныркылеит. Сара Аԥсуа радиоаҿы аусура салагеижьҭеи ҩышықәсеи бжаки иреиҳауп шьҭа. Ҳара аусура ҳҭыҵуеит ашьыжь асааҭ 8 инаркны, асааҭ 8 инаркны 12-нӡа аефир ҳамоуп, нас перерыв асааҭ 3-нӡа, 3 инаркны 4-нӡа аефир ҳамоуп, 6 инаркны 7-нӡа, аҵыхәтәантәи аефир асааҭ 10 рзы иалагоит, ажәабжьқәа аԥсуеи аурыс жәабжьқәеи ҳрыԥхьоит. Сара ари аусурахь даара аинтерес сымоуп, избан акәзар, араҟа есымша ажәабжь ҿыцқәа уаҳауеит, егьырҭ ауаа ираҳаанӡа аԥхьа ҳа ҳауп изаҳауа, нас ҳара ауаа рҟынӡа инаҳгоит ажәабжь ҿыцқәа. Кама Адлеиԥҳа лакәзар, Аԥсуа радио аҟны 15 шықәса иреиҳауп аус луеижьҭеи. Лара ҿыц аусура ҳәа данаа, зынӡа дқәыԥшын. Ари аамҭа иалагӡан Кама аԥышәа ду лырҳаит, имҩаԥылгоит ишиашоу ицо аефир аҟны ажәабжьқәа, лхы рылалырхәхьеит еиуеиԥшым арадиопроектқәа, арубрикақәа. Аколлектив аҟны ҭаацәак еиԥш ҳаҟоуп, убри азыҳәан знапы зласкуа иарбан усзаалак сзыманшәалоуп, лҳәоит Кама. Даара гәахәара ду снаҭоит, сусура бзиа избоит, сколлектив даара изаманоуп, ҳара ара ҭаацәак еиԥш ҳаҟоуп. Ҳара ишиашоу ицо аефир аҿы аус ҳуеит, сара имҩаԥызгоит ажәабжьқәа аԥсышәала, урыс бызшәала, уи зегьы ишиашоу ицо аефир аҿы, жәаҳәарада, ҿыц саналагаз уи даараӡа исцәыцәгьан, сшәон, сыԥхашьон, аха ушьҭа сашьцылеит, 16 шықәса ҵуеит аус зуеижьҭеи, исзымариоуп ҳәа агәаанагара сымоуп. Иҟоуп убас еиԥш атекстқәа иара астудиаҿы ианысзаарго, самыԥхьаӡакәа, сахьымӡаӡакәа. Аха нас ушьҭа сашьцылахьеит. Аԥсуа радио аҟны аус руеит аԥсуеи аурыси аредакциақәа, аха адырраҭарақәа реиҳарак ԥсышәала ицәырҵуеит. Иара убас иҟоуп ҳџьынџьуаа ирызку аредакциа «Аԥсадгьыл абжьы», амузыкатә редакциа. Аус руеит еиуеиԥшым арубрикақәа, аефир ахь иҭыҵуеит аинтерес зҵоу аԥсуаа ҳкультуреи ҳҭоурыхи ҳабзазашьеи ирызку адырраҭарақәа. Аха зегь раԥхьаӡа иргыланы Аԥсуа радио ахықәкы хада ауааԥсыра ииашоу аинформациа ианаамҭоу рызнагара аус қәҿиарала инанагӡоит. Наала Қаҩԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра.